Okay, ibuto. Pagkakapitan, nakita ang underwear ni Mami. Ibuto, pagkakapitan. Talong ang hair side. Talong here daw, talong here. Okay. Hangin, mahangin man. Dito ka Mami. Mami, Jump. okay, jump. Sige. Kuska jump. Kuska jump. Dili man yung mahugno. Ito ha, magkapasite. Dapat ihimo, di ka. Ana. Ay. Ang kasa dito. Sige, jump. 1, 2, 3. Sige, jump, Sai. Ikaw jump, eh. Ikaw jump. Na. Yeah. Yeah. Smile po, Sai. Mag-jump. Sige, smile while mag-jump. Ano ba? Kailangan ka dito. Okay, 1, 2, 3. Jump. Sige, jump.